Ekmek bu dünnedä en önemli işlerindän biridir. Aklınıza ne geler acaba, açan söleersiniz ekmek? Mali, mamu, kaku, lelu hem onnarın altın elleri. Sanêrım, ani aklınıza geler fırında ateş yanması, geler o büülü bir koku içerdä, açan çıkarılêr fırından ekmek. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä büün programma "Lafedelim" Büük Allaylan hem bizim büün musaafirimiz, nicä siz annadınız, aşçı Raisa Perçemlı. Raisa, hoş geldiniz. Bän pek sevindim, ani siz kablettiniz büün bizim teklifimizi da biz büün var nesoy sizinnän taa yakından tanışalım. Saa olunuz. Siz geldiniz Çadırdan, annadıım kadar. Siz büünkü gündä yapêrsınız pek gözäl ekmeklär dä göreriz büün masada da o kadar gözäl, o kadar bir bölä büülü bir koku geler bana dooru bu ekmektän. Ani aslında bekleerim, taa hızlı programmamız bitsin dä mutlaka bir parçacık koparayım da dadayım, neçinki ani o kadar gözäl hem gözäl kokêr bu ekmek, angısını siz yapmışsınız kendi ellerinizlän. Annadınız kendiniz için, neredä büüdünüz, nasıl ayledä büüdünüz, neredän geldi bu sevda bu gözäl ekmekleri yapmaya? Büüdüm bän Çadırda. Benim mamum işlärdi hlebzavodda, da bän dayma gidärdim ona işä. Sora taa uje taa büük, açan mamu pensiyadaydı, uje postoyanno mamu yapardı ekmek, bän dä hep yanında dönärdim. İleri yapardılar, sofrada oturardı, sofraya koyardı, aulun orta erinä sofrayı da yazardı. Biz çokluktuk pek. Kaç uşaksınız? Edi uşakız. Da mamu yapardı çok imää. Yapardı hepsini kendinin, taa çok imeelerini, ani taa kurtarardı. Un almaa, ileri vardı booday, booday alardılar, melniţada yapardık un. Bän her erä gezärdim mamuylan. Melniţaya da gidärdim. Her erdä mamuylandım her kerä dä. Te yapardık ekmek, bän dä yardım edärdim. No benim yardım orada pek yoktu. Küçükkän bän taa çok oynamaa bakardım uşak gibi. Ama sora açan uje evlendim da gittim başka semyaya, orada ekmek olmardı islää. Da ozaman bän çekettim uje taa derindän üürenmää, nesoy, naşey, neçin, ani islää pişsin, gözäl pişsin, pişirmää voobşe fırında zor. Orada lääzım olsun opıt, çok vakıt to yakmışın, to çii brakmışın, orada je yok gradusnik temperaturı, ölä ellän ölçersin, o için Lääzım bir usta olmaa o fırının yanında da. Da, da. Onu lääzım bilmää. Daje te şindi bän yapêrım ekmek, yaptıynan birkaç fırın, herbir fırına başka türlü yakêrsın. İlk fırına çok yakêrsın, ilk fırında ekmek başka türlü olêr, sora ikinci fırında başka türlü da. O için lääzım bilmää, ne kadar yakmaa, neredä geçirtmää, ani olsun kızarık, olmasın yanık. O için bu bölä bir ustalık, angısına lääzım genä o hem zor, naverno, bu iştä, ani ekmek yapmaa, hamur kabarsın, yuurmaa, onu çoyu biler, ama vot pişirmää, o taa hem zor iş. Bän sizinnän kayılım, biz bunu biraz taa öteyä dooru lafedecez mutlaka. Şindi lafedelim biraz sizin ayleniz için. Büüdünüz siz edi uşak dediniz. Mamunuz hep yapmış ekmek. Yardım edärdiniz mi ona ekmekleri pişirmää deyelim ya da unu elemää? Osaydı te o nesä gibi, hep köstek gibi mamunuz deyärdi: brakınız, bän yapayım işimi. Ne, biz hepsimiz yardım edärdik, bizdä hepsimizdä vardı iş. Mamu diil sade ekmek yapardı, o pala dokuyardı. Biri hazırlardı ona masurlara iplik sarardı. Hepsinin vardı işi, hayvan her kerä vardı, çocuklar işlärdilär hayvannarın, inek saardık. Hepsinin işi vardı. Hepsinin vardı işleri. Sora kendi aylenizdä denediniz bu ekmekleri, nasıl dediniz, yapmaa. Halizdän bän sizinnän kayılım, bu bana deyni ekmek yapmaa pek zor iş bir. Bana geler, ani o insannara, kim yapêr ekmek, kim maalesef fırında, onnara heykel lääzım koymaa, anmak taşı lääzım koymaa, neçinki ani bu ölä bir ustalık, angısını lääzım diil sade bilmää hem becermää, ama duymaa da, nasıl siz dediniz, ani lääzım kararlamaa, ne zaman durgutmaa ateşi, ne zaman yakmaa hem ne kadar yakmaa. Nedän siz bu kadar, deyelim, elbetki, çoyu insannar evdä yapêrlar ekmek aylesinä. Ama siz taa genişleştirersiniz kendi zanaatınızı, türlü çiçeklär yapêrsınız, türlü karavaylar, nicä demää, büük-büük gözäl gelin kolaçları gibi olêr ekmekleriniz. Nedän bu zanaata kendinizi urdurdunuz? Bän bunu yapardım her kerä, ama göstermeyärdim. Nicä çıktı te internet, bän çekettim koymaa, çoyu çeketti sormaa, pek gözäl, isteerim datmaa senin ekmeendän, pek gözäl yapêrsın, da. Gördünüz, var merakı o taraftan. Da, başka türlü bän onu yapardım her kerä uşaklarıma, kendim açan küçüktüm, beenärdim bölä işlän, her kerä yapardım evdä. Biz az satın alêrız, başka türlü te выпечка, hepsini taa çok yapardım evdä. İ sizin kendi artık ayleniz var, uşaklarınız var. Kaç uşaanız var? Üç uşaam benim var. Üç uşaanız. Ama internettä küçüünü sade göreriz, angısı hep sizin yanınızda dolanêr hem dä yardım eder. Arseniy adı, eer dooru. Arseniy pek çok yardım eder. O uje biler fırını ne kadar yakmaa lääzım, annêêr fırından. Fırının içi lääzım bütün biyaz olsun. Всё, annêêr, mamu, uje всё hazır, yaktım. Varınca ekmekleri atalım. Da, o bana pek çok yardım eder. Kaç yaşında o? 10 yaşında. 10 yaşında, okula gider. Şkolaya gider. Da, gider. Kaçıncı klasta? Пятый класс. Etiştirer mi hem üürenmää, hem dä sizä yardımcı olmaa? Bu yıl etiştirer. Bıldır bän ona vermeyärdim, no dooru, açan taa çok iş verersin, taa çok ta etiştirer. O hem gider trenirovkalara, hem dä avşamnen bişey-bişey всё равно var onun işi, yardım eder, bişey-bişey büün lääzım yapsın. İli getirer bana çıldırkı fırına, если bän sabaa yakacam fırını, bişey-bişey söleyim ona yapsın. Yapêr da sora gider taa ötää oynêêr, etiştirer. Görerim, siz instagramınızda koyêrsınız diil sade gözäl ekmekleri, ama büülü kokuylan sanêrım, ani sarmalar, dolmalar, türlü-türlü kartoli mancası fırından, etlän, etsiz. Acaba siz bunnarı açan yapêrsınız, ne ilham verer sizä, ne sizä, nicä demää, вдохновение sizä verer? Bän her kerä bu işlär bana interesti. Bän açan ileri pomana yapardılar, bän hepsini, ili düün aşçikalar derlär. Bana pek interesti, ne üsün aş, ne kadar. Pek beenärdim bölä, nicä toplanardılar açan, pek beenärdim bu işleri dä. Ondan, наверно, görärdim, bilärdim, ne kadar koyêrlar. Taa tutêrım aklımda, nicä babular yapardılar korobkalarda, ne kadar tuz, ne kadar ondan. No, şindi bän uje ölä yapmêêrım, no oradan beenärdim her kerä. Bän beenerim te eskilik, nicä evelki yaşardılar. Вот, evelki pala dokuyardılar, ili örärdilär. Вот, bana onnar hepsi interes, pek interes. Büük uşaklarınız kaç yaşında? 29 büük çocuum, kızım da 22 yaşta, küçük 27. Artık onnar kendi ana yuvasından uçtular sanêrım, ani kaldınız siz küçüünän. Büüderiz diil kendimizä deyni. Ama onnar sizin zanaatınızı ilerlederlär mi? Var mı onnarda bölä meraklı bu taraftan, bölä gözäl ekmekleri yapmaa? Kız becerer, no yok vakıdı yapmaa. A benim bunu aldı bendän gelin. Benim gelinim yapêr ekmek. Şindi pitacık, ona pitacık ta yapêr, kendi üürendi. Onnar yaşardılar, biz Rossiyada bilä yaşardık, da bir kerä bän onnara gittim, a çocuum her kerä deerdi: "Mamu, üüret gelini, o da yapsın ölä ekmek, nicä sän yapêrsın." A gelin deerdi: "Ekmek, o diil benim, bän onu yok, nikogda yapmayacam." Bir kerä bän gittim onnara gostiyä da braktım onnarda pitacık. Deerim, beki çekettirecek, потому что siirek buluşardık, iki-üç ayda gidärdim onnara. Da bir kerä deer, mamu, deer, unuttum pitacıklarını. Deerim, olsun, ay bir sıra açan gelecäm, yapacam ekmek sizdä genä. Geçti bir ay, mamu, ya ver bana reţept, bän isteerim çekettirmää. Da çeketti da yapêr, даже şindi gittim Moskvaya, götürdüm, я закваска вывела тоже, вот закваску, götürdüm ona, onu da yapêr, ekmek yapêr, türlü işlär yapêr. Sora deer, bän, наверно, sdoba yapamayacam pitacıklarını. Onu da yapêr, hepsini yapêr, türlü işlär yapêr gelin. Ani deerdi, ani nikogda yapmayacam. Вот o bendä ilk uçenik, kimi bän üürettim onlayn. Genä dä islää, ani var, görersiniz, ani büünkü gündä becerer, da var nicä ötää dooru üüretsin kendi uşaklarını da bu zanaata. Bu sizin ekmeenin özellii nedir? особенность, ne var onda ölä, ani siz var nicä deersiniz, ani o başka ekmeklerdän ayırılêr? O yapılêr ilk, ani fırında pişer, o yapılêr te o ilerki pitacıktan, yok onda drojji, bän katmêêrım bişeycik, te un, nicä melniţada yapêrlar, bän savaşêrım yapmaa un melniţadan ilerki melniţalar, nicä ileri. Kaldı mı bizdä taa o dermennerdän, ani neredä un yapêrlar eski? Avdarmada, Avdarmada yapêrım, ama te açan remont gider, bän alêrım un başkasından, genä melniţa, Aydarda var, kimdän, melniţalardan alêrım un, almêêrım paçkalarda un, alêrım. Satın deyelim almêêrsınız, yaptırêrsınız. Da, yaptırêrım, ili satın alêrım, onnar satêrlar da, onnar kendileri alêr buuday da satêr. Tölä undan savaşêrım yapmaa ekmek. O ekmek pak, bişey katılı yok, o için o başka ekmek. Yok nicä sormayım, bu ekmeklerin dadı diişik mi, başka türlü mü olêr ev drojdisindän, ne kadar satın ekmek? Başka, onun dadı fit başka olêr, hem dä onda срок хранения genä fit başka, o bozulmêêr, öbürü sıcakta, te, bana çok daje yazêrlar, neçin o yapışêr öbür günä drojdidän, drojdiylän ekmek храниться olmêêr çok. A bu, nicä biz ileri mamular yapardılar, bir fırın ekmek koyardılar maazaya serindä, şindi var her, da aftaylan vardı redik, her gün jıkıra gidärdilär, her gün yapmardılar ekmek, yapardılar pek çok ekmek, da o durardı. Te bu da hep ölä durêr ekmek. Aftada kaç sıra ekmek yapêrsınız? Hem kaç gün sürter te bir ekmeyi çekettirmektän fırından çıkarıncak? Bir, dooru, bir sutka. Bir sutka çekettirersin, 24 saat dooru. O уже зависит temperaturadan, ne vakıt. No yazın, açan pek sıcak, bän onu savaşêrım serindä çekettirmää. Ani ilkin pek gitmesin hızlı, zerä o pek gittiynän o уже olmêêr ölä islää. Onun lääm vakıdı при длительной ферментации выделяются все вещества, и хлебушек становится более... Olêr ölä faydalı, nicä lääzım olsun. Да, более полезный. Kaç kerä aftada ekmek yapıp pişirersiniz? Вообще, şindi iki kerä, no te gündä açan iki kerä, var nicä birkaç kerä yapêrım ekmek. Çok ekmek yapêrsınız. Diil sade ekmek, bän başka işlär dä çok yapêrım. Ceyleri kerdä yapardılar, kıvırma, fırında dadı başka. Bu kerdi dä sormaa isteerim. O kerdä bän kendim Vulkaneş dolayından, sade bän Vulkaneş dolayında bu adı işittim. Kendim çok erlerdä Gagauziyada gezdim, başka erdä bän bu adı, bu imeyi hiç işitmedim. Bu seftä sizin instagramınızda gördüm, ani siz dä yapêrsınız kerdä. Çadırın kerdesi acaba ne türlü? Bän var nicä söleyim, nicä bizim dä kerdemiz, ama bana şindi meraklı, bu, annadınız bizim siiredicilerä, ne o kerdä, neçin ki ani çoyu bilmeer, Komrat dolayında hem Çadır dolayında da çoyu bilmeer, ne o kerdä, hem sizin o kerdenin özellii ne soy? Kerdä, biz ölä mamu sölärdi, bizdä o için dä ölä kaldı. Var kim başka türlü, küülerdä başka türlü именно вот bu выпечкой называют, да. Kerdä это в тесте хлебушек, творог, брынза. В том же тесте, хлебное тесто, и в нём же творог. Karışık o amurlan bilä. Diil karışık, раскатывается, и туда добавляется творог или брынза, творог с брынзой, кто как любит, и сливочное масло. Всё заворачивается как рулетик. Arêêrsın ne türlü isteersin, var nicä uzun полосочка koymaa, var nicä в рулетик завернуть, кружочек. Annadım. Biraz diişik bizim kerdelerimizdän, ama genä dä islää, ani bu laf genä karşı geliner Çadır dolayında da, orada var nicä bu lafı işitmää hem datmaa, ne o kerdä, Çadır kerdesi deyelim. Neçin ki ani Vulkaneş kerdesi tam başka türlü yapılêr, ama isteerim sormaa, bu uzorları, ani yapêrsınız, bu korafları, ani yapêrsınız ekmään üstündä, onnarı zor mu yapmaa? Neredä üürendiniz, osa yavaş-yavaş, avşam-avşam, bıçacıklan mı, lamıylan mı, neylän savaşêrsınız yapmaa? Yapêrım bän onnarı, neredä bıçacıklan, neredä var şindi türlü kesmä işlär, bıçaklar, türlü-türlü bıçaklar. Bän onnarı yapêrım kendimdän te. Bän çekedärkän açan yapmaa, bän bilmeerim, naşey yapacam. A sora hamur nicä, hamurdan görerim, te kendi nicä olêr, te hamur keserim dä koyêrım, çiçek olêr. Yok bendä, ani te bän bileyim toçno, nesoy bän yapacam. O şindi bän uje te bölä isteerlär, bölä yapêrım. A ileri bän nicä kafama gelärdi, her kerä başka türlü, başka türlü olardı. Olêr mı kimär açan amur gitmeer istäsin çatla? Gider her kerä, ama vardır oldu, ani pek yorgun, uyuyakaldım da o çöktü. Amur, a ölä gider her kerä pitacıklan bitki vakıt. Te bu pitacı isteerim sorayım. O, ne onun özellii, nedän yapêrsınız? Bän çok insanlardan işittim, türlü-türlü yapêrlar pitacıkları. Vardır, manemdän dä işittim, ani şarap köpüündän yapêrlar, biyaz şarap köpüündän, ani morarmasın, taa aydınnık olsun. Sora bu hmel koyêrlar, hmellän yapêrlar. Siz nedän yapêrsınız kendi pitacıklarınızı? Bän pitacıklara koyêrım hmel, onnar da bän çekettirdim, benim kumiţanın mamusu bana onnarı gösterdi, bendä olmardı ekmeklär. Sora bän ona sordum, ne sän yapêrsın da senin ekmeklär patlamêêr. Nu, açan çok durêr hamur, ekmeciklär patlardı bendä. Da o, fırında? Diil fırında. Te kabarêr da uje çekeder patlamaa, olmêêr gözäl, düz. Da o bana dedi, ani bän, deer, bu işin, ani o olmasın, koyêrım hmel. Da o bana üüretti, bän Moskvadan açan geldim, o bana verdi pitacık, hem annattı, nicä yapêr, ne o hmel, şişki hmeli. İ te ondan sora şindi yapêrım. Daje diil çoktan o bendän istedi pitacık, dedi, benim neçinsä bozuldular, açan çok vakıt yapmêêr, bän yapêrım çok, daima tazä, o işin dä benim bozulmêêr pitacıklarım. Açan çok vakıt yapmêêr, onnar durêrlar, her türlü olêr, büüyecek olêr onda. Da o kaybetti da dedi, ani pek isläämiş benim pitacıklarım, dedim, kim beni üüretti, siz. Bän vardır işittiim sizin instagramınızda, ani siz söleersiniz, ani sizdä var ne türlü sade italyan zakvaskası. Da. O ne zakvaskası? Bän onu... O ayırı mı pitacıktan, osa o genä pitacık, ama nasıl özel yapılêr? Нет, o в жидком виде она ведётся, и bän onu, я её вывела из cibrä. Ondan ekmek olêr fit başka, çoyu pek beendi şindi ondan ekmek, o olêr taa воздушный, пышный, hem dä nestä, o пористый olêr, dadı fit başka. Onun ne özellii, nedän o biraz ayırılêr? Onun strukturası mı başka türlü kendisinin? Başka türlü, fit başka türlü kendini götürer. Ondan ekmek olêr taa hızlı. Если bundan lääm 24 saat, ondan eter 18-16 saat ekmek уже olêr. То есть sabaalän çekettiynän avşamnen olacek hazır ekmek. O te ani deerlär, ani бездрожжевой хлеб, дрожжисиz ekmek, ondan yapêrsınız. O закваска, там дрожжи, но натуральные дрожжи у них есть. Это всё натуральное. Sora kendiniz genä yaptınız. Da, bän onu zeedeleerim, bän oradan alêrım, sora genä zeedeleerim, da o bendä хранится olêr холодильникtä. Вообще, закваска diil lääm холодильникtä dursun. O nicä küçük uşak, onu lääzım korumaa, no açan pek sıcak, da bän her gün yapmêêrım, pekarnälarda koymêêrlar холодильние bölä zakvaskayı, onu nicä küçük uşaa. Lääm tutmaa serin erdä o zaman. Onnar daima yapêr da alêr oradan, onu zeedeleer da ona bişey olmêêr. O же tazelener. Dooru, açan çok ekmek yapêrsın, ama te insan evdä deyelim, yapêr aftada bir kerä ekmek. Da. O her gün ondan oynamêêr. Da. O zaman o nasıl onu tutsun? O холодильникtä bendä durêr, ama açan yapmêêrsın, всё равно lääzım onu tazeletmää. Geçti vakıt, te bän даже götürdüm gelinä da, deer, bana taa yakışıklı bizim гагаузский pitacıklan, потому что onnar kuru. Bunu da var nicä kurutmaa, no ondan da istämeer izmet, ondan ne işlärkän, aftada bir kerä koydun, yaptın, yımşattın da hazır. Pek yakışıklı, ani kuru. A bu, ani в жидком виде, bir erä gittin, lääm kimäsä braayasın. Bän gittim Moskvaya, üç kişiyä braadım onu, ani kaybetmeyim. Yanıma da aldım. No yolda biz çok vakıt gittik, холодильник yok da, biraz bozdum onu, sora oraya etiştim, Moskvaya düzdüm. O düzüler. Pek gözäl. Bän, sizin bakışınıza görä, angı drojdiylän siz taa kolay işleersiniz, angısını siz taa pek beendiniz, sora sonunda da ekmeklerin dä angısını taa çok beendiniz? İlerki taa yakışıklı, ama çoyu isteer taa başka türlü olsun. Ekmek başka dadı, şindi her türlü-türlü ekmeklär yapêrlar, o için insan, var kim pek beener, çoyu, taa çoyu beener Te bu ilerki ekmää. Вкус детства söleerlär ona. Biz küçükkän babunun yanında, mamunun yanında dönärdik da te bunnar bizi aklıma getirerlär hepsicini. Daje bakêrlar Instagramda, çok insan yazêr bana, ani Moskvadan, ani sevinerlär, ani bän göstererim, da onnar da göstererlär uşaklarına, ani nezaman te bölä vardı, потому что uşaklar şindi bilmeer. Hem taa vardı, ama da, taa vardı, te bu insan bölä iş yapêr da biz dä ölä büüdük, вот, istoriya ilerki. Arseniy ne deer sizin bu zanaatınız için? Kocanız ne deer sizin bu zanaatınız için? Kocam, не хочется сейчас об этом говорить, о личной жизни. A uşak beener, söleer, ani açan büüyecek, olacek çok pekarnä onda. Beener. Moskvada pek beenärdi. Şindi burada geldiynän pek çok iş olêr, no o uşak, o yorulêr, no onun elindän pek, o ölä hızlı hamurlan işleer, onda pek olêr. Onu da üürettiniz yourmaa hamuru? Bän onu üürettim. O çok işlär uje yapêr hamurlan, prosto bän taa poka göstermeerim. No pek hızlı yapêr. Onda, hem onda olêr ölä islää, nicä büük kişidä. O, acaba, bölä fikirlär sölämeer mi, ani isteer ilerletmää bu zanaatı, gitmää, deyelim, aşçı olmaa ya da ekmekçi olmaa? Söleer, poka söleer. Bilmeerim, taa nasıl olacek. Sever bu işi. Dostları nasıl bakêr bu onun meraklı işinä? Ona da kayıl yardım etmää dostları. Açan getireriz çıldırkı ili yakacak, toplanêrlar hepsicii, taşıyêrlar birär-ikişär dal, olêr hızlı. Dostlar kayıl yardım etmää. Da, sora çıkarêrım onnara, bän yapêrım tatlı da выпечка, uşaklar seviner. Bän pek sevindim, ani var büünkü gündä bölä insannar, kim ani halizdän savaşêr bizim dedelerimizin yaptıı işlerini ilerletmää da sevindirmää diil sade kendini, ama, ne deersiniz, Moskvadan da siirederlär, o insannar da, sanêrım, ani sevinerlär sizinnän barabar bu sizin becerikliinizä hem zanaatınıza. Bizim programamız etişer sonuna, ama bizim sonumuzda bölä bir adet var. Biz sorêrız birkaç soruş Marsel Prustun listesindän, soru listesindän. Sizä dä isteerim o soruşları sorayım. Soruşlar hepsinä bir türlü, onuştan bizä meraklı, ne türlü siz cuvap vereceniz hep bir soruşa, angısını biz sorduk başka musaafirlerimizä dä. Sizä deyni kısmet ne o? Kısmet benim uşaklarım hem paalı bana, da onnar saa olsun, bana hem paalı benim uşaklarım. O da kısmet. Saalıklı görmää onnarı. Ne hepsindän çok seversiniz insanda? Açık, yalan olmasın. Dooruluk. Dooruluk. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Yalancılık. Ne hepsindän çok beenersiniz imeklerdän? İmeklerdän mi? Oy. Çoğundan ne yapêrım, onnarı pek beenerim. Ekmeksiz yaşayamêêrım. Ekmek o zaman. İçkidän ne seversiniz? İçkidän taa çok su, çay. Başka iş yok vakıt içmää. Hem dä sizä deyni Allah o nedir ya da kimdir? Bilmeerim, nicä gagauzça sölemää, ama... Söleyin rusça. Ну, Бог для меня это самое, не знаю даже, как сказать даже по-русски, для меня Бог, я верю в Бога, я хожу в церковь, и если мне тяжело, я обращаюсь к Богу, и для меня это вот меня поддерживает, и потихонечку дальше, дальше двигаюсь. Богу молюсь вырастить детей, быть здоровой, живой. Allahın gücü büüktür, kuvedi büüktür, onuştan hep yanımızda var. Allah yardımcı olsun, hep yanımızda da olsun. Nicä demää. Raisa, saa olunuz, saa olunuz, ani büün geldiniz, pay aldınız bizim programamızda. Bän sanêrım, ani büün kim baktı, kim gördü bu gözäl kolacı masamızda, maylı gitti. Mutlaka, mutlaka sizä yazaceklar, soraceklar, ne türlü siz onu yapêrsınız. Bekim dä geleceniz, üüredeceniz dä bizi bu gözäl zanaatı, neçin ki, ani sanêrım, ani ekmek yapmaa hem üürenmää, o ölä, nicä demää, düşmeer yukarıdan bu becermäk. Sanêrım, ani biz taa diil bir sıra bu studiyamızda görüşecez. Sizä kolay gelsin işinizä. Bu iş kolay diil, zanaatınız zor. Мне тоже очень приятно с вами было познакомиться. Arseniyä büük seläm söleyin, bän pek sevindim. O pek istärdi gelmää. Beni neçin almêêrsın, deerim, sän şkoladaysın. Ne siz, biz же bilä yapêrız ekmek, neçin sän yalnız gidecän oraya? Ama söleyin Arseniyä, ani biz onu andık diil bir kerä, onuştan o da var nicä demää, ani bu programanın bir payıydı. Sanêrım, ani hepsi analar, bobalar sevinerlär, ani bölä bu dünnedä var uşaklar da var, nesoy biz dä ölä uşaklarımızı terbiye edelim, ani onnar hep yanımızda olsun da bizim zanaatlarımızı onnara da geçirelim, onnar da öteyä dooru onnarı ilerletsinnär. Saa olunuz, var olunuz, saalıcak sizä, kolay gelsin, ellerinizä dä saalık. Спасибо. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün programadaydınız. Büün bizdä musaafirliktä bulundu Çadırdan aşçı Raisa Perçemlı. Kalın saalıcaklan.